sana Bu. Kemarin jalan situ, tidak tembus itu, paling ujung situ anu sudah. Wih. Daun. Ini tembus kemana gitu? Gini putar. Dulu ada tulisan-tulisannya di sini. Dia bilang anu apa? Lagi sendiri, jomblo, begitu dia dulu kecil. Iya, mana sudah itu? Kan tulisannya. Anu tua sudah manggil dia. Putar lagi nanti ke sana gitu. Iya, jauh ke sana putar. Oh, saya ini lagi nanti. Putar Miki lagi. Aku di depan situ ya. Aku ke sana lagi pulang Miki. Jadi dapat video sudah nih. Video. Kenapa dari sana sih? Mau ke sana kah? Ini dengan daun-daun sudah. Sampai jalan dia. Jadi Sampai jalan ya. iya. Kalau di sana, kan di sana tuh tidak ada rumah adat. Di mangrove yang tadi tuh ada rumah adat depan, rumah adat hidung. Dulu tuh kalau kita cabut, terus sudah kita situ duduk. Tunggu pagi tempat foto. Jalan ke satu ke jalan. Ini satu ke daya. Gendong enggak usah. Gendangnya cuma ke video. Gendong tuh aja. YouTubers.
Dulu biar orang pakai baju dinas ke sini. Diedit nanti itu. Iya, nah ini karena ada suara tai. Kalau ini kayak musik-musik Bang Riana pertama. Cantik tuh. Cantik. Tembus tadi tuh anu tak tempat foto. Ngantuk nasi dan tidur. Iya, pantai kita duduk bah. Capek kita dibonceng. Saya dibonceng capek, apalagi pak motor. Cantik di sana foto-foto kah? Yui, ada jam anunya. Jembatan-jembatannya tapi pendek. Tapi lumayan lah. Pas tuh foto-foto. Nggak kayak dulu. Nggak ada di perkantan. Bekantan. Mau dilihat itu perkantan. Ben, nah kalau ada juga suara lari dia sembunyi. Masa? Nggak untung juga dia anu. Iya. Misalnya nggak terawat le. Udah gue di orang di sini sih. Adanya jaya dulu ini yang anu ini. Rugi ini ndak ada lestarikan mawe. Udah dibikin dulu. Ada yang jahit dulu order kayunya nih. Mungkin di tempat foto tak sana. Cobain satu. Dulu ada tempat duduk sini besar, jadi kalau capek kayak duduk-duduk di sini. Jadi masih panjang itu mas ke dalam. Jendaran lah. Begitu tadi. Kalau sana bagus, ada pantai dilihat, laut. Anu biasa rawat sini orang situ aja di depan toh. Nah itu orang depan merumput laut mi. Jadi ndak rawat mi, jarang aja orang datang toh. Magrovnya. Ndak kelihatan matanya. Sangat guys, Angker guys. Pangka-pangka sih, pangka-pangka. berapa menit sudah? Udah 8. Bagusnya gambarnya ini orang. Mau foto ya? Foto Kak Dulpe. Sudah Mila? Nanti jangan sih. Opo. 10. Ya. Ambil kayak dulu. Turun dulu sih anak. Turun. Turun sebentar ya.